Oli yesa no woge nande amapi nganondega nkwane gende because negendo ge kondi omuntu nande ge nchande te pi because the number of calls ngonya kurasa wale mavu about cash transfer inua jamii iko chiro overwhelming. Egendo neke na ati kakote bangeli ngaki disability is a national function. So ichiko ndio ndabeke bosongo gali assembly gali lirete bese yunga bono mole mafanyole. But I'm in the process yokoli omo MP oyo mumu ya na ndi ngona okwana ndi na barabu. Ngona ko bade nga there's this thing mutakere mubeke emotion in the National Assembly. Ebe mandatory buno mogako mogotwa gwika myaka 70 o qualify automatically konyora chibeza che chobogotu. Abale mavu na intu tuatwa rich card. A card yebono nkiego tokonya. Why should I be given a card yomole mafu need identified nga no mole mafu and yet yamawe ikaza ba mawatanki goto konya bali severely disabled. Egento ndana ko understand nande ndigeti omonto angerese musuko ninkelinga ki how severe is severe. How severe is severe? Yes. Because inki kwangere card reno yakoro yitindi mole mafu in the first place. Nkiego onkonya because omo wako yomotu igaika 70 onyora. And in fact, with the due respect na abagotu, okonyo myaka 70 te muntu tari limono. Abange nabo bakondo bakajikonda tata. Baeka uzenguja baati ebitu inande babisomba. You see, they get money. Like no molemavu utabwati uzino okoboko uzino okuguru. Omawa debunga ki ngae toli severe disabled umuntu tagete no lyo legesero pi utali bwe kolera kendi Jones okurawo okwanoro okwanekeru yanero okora okoewu. Egende kege kungira bobe and I pray that one day nyoro mwempio molemu agenda abeke motion ye in the National Assembly. Ekranye bekire tokonya nene ebirengele modenga ki this is what I want, this is what the persons with disability batagete ekro ya etiro automatic muna kwanyo lege bande keri with the National Council for Persons with Disability wa qualify nae chiribu bere omutie. Okay, yes tokonye abale mavu abana barabo butaka babwate no bonge otherwise goitane bakali bayikirisa 20 nade bagwaka chikonda.